كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. ТӀаккха вай Булугъул Марам аьлла жайн дара вай дӀахьош. ТӀаккха хиш дуьйцуш дакъа ду вай дӀахьош дерг. Ткъа пхоьалгӀа хьадис хӀокху жайнехь деана долу Булугъул Марам аьлла. Иза عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайрас аьлла, Элчано элира аьлла: لا يغتسل أحدكم, шух цхьа а лийча ма луьйчийла, في الماء الدائم, лаьтташ долу хи чохь, وهو جنب, лийчар тӀедоьжна а волуш. Бухарис аьлла: لا يبولن أحدكم في الماء الدائم, шу цхьа а лийча ма луьйчийла шух лаьтташ долу хи чохь, الذي لا يجري, лаьтташ долу хи муьлха ду, лелаш доцург ду-кх, ثم يغتسل فيه. Лийча ма луьйчийла аьлчи, لا يبولن أحدكم аьлчи, шайн хьадкъа гӀуллакх ма дойла аш лаьтташ долу хи чохь, лелаш доцуш долу. Цул тӀаьхьа цу чохь юха лийча а луьйчуш. ولمسلم منه, цул тӀаьхьа цунах лийча а луьйчуш аьлла маьӀна даьккхина. ولأبي داود, иштта Абу Давуда дийцина: ولا يغتسل فيه من الجنابة. ТӀаккха цу чохь лийча ма луьйчийла шена лийчар тӀера доккхуш аьлла. Лаьтташ долу хи чохь. ХӀинца хӀокху хьадисца доьзна долу масъалаташ: лаьтташ долу хи чохь лийчар, да, лийчар тӀедоьжна волуш волу стаг, фарз лийчар тӀедоьжна волуш волу стаг, я гӀан гина хуьлийла иза, я шен хӀусамненца юкъаметтиг лелийна. Цуьнан хьукм хӀун ду? Нававис баха: قال العلماء من أصحابنا وغيرهم, тӀаккха имам ШафиӀи мазхӀабехь болу Ӏелам наха а, иштта кхечара а аьлла: يكره الاغتسال في الماء الراكد. Лаьтташ долу хи чохь лийчар иза макрух ду, нежелательно ду. قليلا كان أو كثيرا, дукха далахь и лаьтташ долу хи, и кӀезиг далахь. وكذا يكره الاغتسال في العين الجارية. Иштта лелаш долу хи чохь, жима Ӏин дуй вай дохуш долу, цу чохь лийчар нежелательно ду, жима далахь иза. ТӀаккха цо баха: وهذا كله على كراهة التنزيه لا التحريم. То есть нежелательно ду иза, и нежелательно хилар кхузахь дитича гӀоле дерг ду иза, амма хьарам дерг дац цу чохь лийча, хьарам ду боху маьӀна дац иза баха. Цундела цу чохь ма лийчийла аьлла дерг жунуб долуш. Иза хьарам дац баха, нежелательно ду. То есть Элчано, алейхиссалату вассалам, йина запрет нежелательно, то есть макрух ду аьлла. Ткъа и лаьтташ долу хи чохь стаг лийчича, и лийчар тӀера дер дуй цунна? Ибн Къудамас баха: нагахь санна и хи ши къуллат ялахь. ДӀадаханчу дарсехь дийцира вай къуллат, иза мел ю и ши къуллат. Ши къуллатал дукха иза далахь, лийчар тӀера дер ду цунна. То есть лийчи фарз лийчар уже тӀера дер ду цунна. ТӀаккха, хӀунда аьлча шина къуллатал дукха дерг нажас хуьлуш дац хи. Цунах цхьа асар хуьлуш яц цунна. Амма шина къуллатал лахара и далахь, ткъа цу чохь лийчинарг, то есть 100 литр хуьлийла иза, цу чохь лийчичи баха Ибн Къудамас, лийчар тӀера дер дац цунна баха, хӀунда аьлча использованный хи лоруш ду иза тӀаккха. Имам ШафиӀис аьлла, лийчар тӀера дер ду цунна аьлла. Лийчар тӀера дер ду цунна. Амма цул тӀаьхьа и хи кхечо использовать дан мегар дац цунна. Цундела аьлла цхьаболчара, цу хи чохь лийча ма лийчийла аьлла, лаьтташ долу хи чохь. ХӀунда аьлча и лийчинчул тӀаьхьа уже использование тӀахӀир лоруш ду и хи. Кхечунна уже ли цунах ламаз оьцуш, иштта лело мегаш доцуш. А цхьаболчара, хӀинца и хи шина декъе бай декъалуш бац аьллачара, цара бахьана хӀун ду баха, цу чохь лийча ма лийчийла аьлла долу. Иза бехдаларна тӀедоьдуш некъ и болан дела. Хьо а лийча, кхиниг лийча, кхиниг лийчи, жунуб долуша, масалан, жунуб цхьайолу асарш дӀаялаза йолуш лийчи, бехлур ду иза, иштта бехлуш нажас хиларе даха там бу иза боху, эцу хьоле дала там бу иза боху. ТӀаккха хьатӀа гӀуллакх дар, муха гӀуллакх, хӀун хьукам ду цунна, лаьтташ долу хи чу хьатӀа гӀуллакх дар. Нававис боху, тӀаккха, قال أصحابنا, асхьабуна аьлча, Нававис лууш берш муьлш бу? Яъни, ШафиӀи мазхӀабехь болу Ӏелам нах бу. Цара макрух ду аьлла, иза хьарам дац аьлла. ШафиӀи мазхӀабехь цигахь йолу и дехкар, элчано хьатӀа гӀуллакх ма де аьлла иза. И амра цара иза макрух ду боху, хьарам дац. ولو قيل يحرم, и хьарам ду аьлчи боху Нававис, لم يكن بعيدا, и гена-м дац хьуна, то есть иза хила йиш йолуш ду хьуна иза боху цо. Цундела цхьаболу Ӏелам наха иза мегар дац аьлла, иза хьарам ду аьлла, лаьтташ долу хи чу хьатӀа гӀуллакх дар. Так, иза нагахь санна кӀезиг хила далахь, и доккха хила далахь, масала, хӀорда санна. Цхьаболу Ӏелам наха дукха далахь, кӀезиг далахь аьлла, иза цхьаболчара дукха доккха хила далахь, эцу юкъа ца догӀу, хӀокху хьадис юкъа догӀуш дац аьлла. ТӀаккха цу чу хьатӀа гӀуллакх дар иза. Ткъа хьатӀа гӀуллакх дар хилчи, иза цу чу мегаш ца хилчи, важа доккха гӀуллакх хьала ваха мегаш доций хаьа вайна. Ткъа лелаш долу хи чу хьатӀа гӀуллакх даран хьукам хӀун ду? Лаьтташ доцуш лелаш долу хи чу. Нававис боху: فإن كان الماء كثيرا جاريا لم يحرم البول فيه لمفهوم الحديث. Нагахь санна хи дуккха а далахь лелаш, цу чу хьатӀа гӀуллакх дар иза макрух дац, хьарам дац хьуна боху, то есть хьарам дац хьуна. لمفهوم الحديث, то есть хьадиса обратное понимание ма ю цунна, مفهوم المخالفة. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, лаьтташ долу хи чу хьатӀа гӀуллакх ма де аьлла. Ткъа лаьтташ доцучун чу дан мега боху дуй иза аьлла. То есть цо гойту вайна и хьарам ца хилар боху цо. Иштта цу хьадис иштта дуьстича. ولكن الأولى اجتنابه. Делахь гӀоле дерг стагана генавалар ду эцу хӀуманах. Цхьа а шеко яц эца, иза гӀоле дерг ду. ТӀаккха وإن كان قليلا جاريا. ТӀаккха и дукха долу хи ма кхетта, вай лелаш долу ваха догӀуш дац, цхьа кӀезиг долу хи, масалан, кӀезиг иштта цхьа ор, цхьа траншея ю, цу чохь ваха догӀуш долу хи. Цу чу хьатӀа гӀуллакх дар муха ду боху. Лелаш ма дай, лаьтташ ма дац иза, ну да, лелаш ду иза, ну кӀезиг хи ду иза. قال جماعة من أصحابنا يكره. Нававис боху, вай ШафиӀи мазхӀабехь болу Ӏелам наха макрух ду аьлла иза цхьаболчара. والمختار أنه يحرم. Делахь хаьржинарг, то есть тӀетевжаш дерг, иза хьарам хилар ду боху. لأنه يقذره. ХӀунда аьлча цо и бехдеш ду, тӀаккха ШафиӀи мазхӀабехь гӀарадаьллачу агӀора нажас хуьлуш ду иза, хӀунда аьлча кӀезиг долун дера. ТӀаккха цундела хьарам ду аьлла цо, кӀезиг долуш долу хи чу лелаш делахь, иза хьатӀа гӀуллакх дар. Амма дукха долу хи чу, дуккха лелаш долу доккха долу хи чу, я боккха хӀорда, цу чу хьатӀа гӀуллакх дар, иза хьарам дац, делахь ларвалар гӀоле ду аьлла Нававис. Делахь Нававина хилаф, то есть цо аьллачунна реза ца хилла СанӀани. Цо хӀун боху, и хи кӀезиг делахь а, и лелаш делахь а, цу чу хьатӀа гӀуллакх дар иза хьарам дац боху цо. ХӀунда аьлча хьадисо лаьтташ долу хи хьахийна, ткъа лелаш долу хи хьадисехь хьахийна дац. Цундела цо и дукха делахь, и кӀезиг делахь а, цу чу хьатӀа гӀуллакх дар хьарам бохуш долчу юкъа ца догӀу иза боху. Хьарам долчу юкъа ца догӀу иза боху цо. Караха, то есть нежелательно ду аьлчи, иза-м нийса хиларна герга ду хьуна боху цо. Ӏала кулли хьал, бусулба стага, макрух ду аьлча цхьаболу нах муха хуьлу вай? Макрух ду аьлча, хӀа, нежелательно дара, дан мега боху. Дан мега боху ма дац иза, нежелательно бохуш дерг, ахь ца дича хьуна дика дерг ду иза. Ахь де боху маьӀна дац иза. Цундела макрухах стаг генавала везаш ву. Иштта хӀокху хьадисехь гойту вайна, вай дин иза кхоччуш дин хилар, дуьзна дин хилар. Массо а дона дахаран агӀонаш чулаьцна вай хилар хӀокху дино. Луьйчуш, хьокъехь, хьатӀа гӀуллакх дарехь, ша долу и хӀуманаш, лелаш долу хи, тӀаккха доккха хи, жима хи, ша дерг иза билгалдаьккхина вай динехь. ХӀун мега, хӀун ца мега. ЦӀена дин ду вай дин. ТӀаккха нийса дин ду вай дин. Массо а вай дахаран агӀонаш чулоцуш ду вай дин. Ткъа цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.